Shalom, horas mari kita damang dayan dong asa persiao pajupang mo sa dohot tao di acara jepek alay maripola. Adoraso pinatol hasatan debata jumolo hita matanya. Debata Jehovah para sirwana sumurung mauliati di basa wana dia sirham nama dengan kami. Naik tumayon hatam kami Tuhan ukap roh ado pikiran nami asa mangula mat perbeatan. Di bagasa Yesus martanyakan. Amin. Dihita damang daerang dengan saha persiawan hata ni debata dihita di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2020 natar surat di Psalmen bidu sia puluh ono maya sia songonom maridok disi marsoba mahamutu Jehovah marpahean na marhadohoan akahitir ma maradok punibana ali isi ni sadok tanon idoan gosa di takadong saha persiawan diarahon par Psalmen hita asa marsobat tu Jehovah marpahean na marhadoho takas do tutu tamahi tamar sobat warupan ni debata ala ikono kuhonot tado di bagasang ulut tahun tuk so tarula hita do agiaha so mardongato debata jalasi ni rohani debata manotong di bagasang uluta wala dilehon anak nana sesade humoko pita asa dapotan luau pita asa takas tutu asini rohani de batai di bagasang uluta asonang mago ganup na porsia di ibana ima asini rohani de bata padongani onni de bata bangurupi onni de bata di bagasang uluta tamaru tapuji tapa sangat goarna na sutipuli alani ibana do de bata na tama sisobauta tuk suadong do de bata dukon ni tuhatai na parasiroha na mangalehon na mangurupi hita di bagasan ngulut taon alani do tak arahom ma jala totong mahita fokus manok bade bata ido di bagasan ngulut taon tahanga dong de bata na asin la de bata Jehovah do na takas sobota jala kahitir mamaruput ibana alisadok isini tanoon masa akahitir hita sasitong narang layak kita alai dilayakkan Tuhan itu ngulut tahun marhite asin rohana di bagasang ngulut tahun tamama hita roh marsobat ibana tamama hita tafasahat puji-puji itu rupan di debata ya bereng mah bilang-bilangi mah jalat maruji-ruji mah hita di bagasang ngulut tahun gudang naik hati pabaenan di debata gudang naik tahe asin rohani itu fatai nama dongani mengurupi kita di bagasan mulut tahun. Amin matanya kita. Ido tutu Tuhan. Masa gudang asin roham. Dok dek jadi basam. Nah hujalu hami ganu pari ganu tiki. Dile hokoro di hami akan harikuk di bagasan kami. Diurupi ho hami Tuhan. Didongani ho hami tamama hami romar sobat warupamu. Marpahean namar hadohuan. Asa takas madutu pemujur nami tuhu. Warsobaun nami tuhu. Kahitir roh kami Tuhan roh tu rupamu ala nasotamaru kami yang alai di batu kodo ngulu nami lau roh Tuhan roh kami tu rupamu berhidayah roh ham naung di tubuh roh kami Tuhan sian dosa nami asa dapotan haluau kami asir roh ham dongani udah dikar gugur kami ibagasa Yesus martanya kami suram sak amin.